Inzi n wass-a. Anida tella nniya, aɛlaw ad idel meyya. Anida tella nniya, aɛlaw ad idel meyya. Anda akken medden ttemyilin, ulawen llin, s tayri ttemlilin, ayen ixuṣṣ wa, ad t-yaf ar wayeḍ, ayen yesɛa wa, ad t-yebḍu d wayeḍ, ayen umi ur yezmir wa, ad d-yefk afud wayeḍ, imi nniya mellulen temmal tafat i wallen. Anida tella nniya, aɛlaw ad idel meyya. Telha nniya zeddigen ma tili, akken yal abrid ad yelli, i wakken tafat ad tili, ad walint wallen, ad walin wulawen. Akken ma ttemɛawanen medden, ad iǧhidden ifadden. Xas d cwiṭ i yellan, s cwiṭ-nni ad yili waṭas. Xas alukan yiwet n tiḥdert, ad tt-tebḍu taddart. Mi ara tizdig nniya, tetticbiḥ tudert. Tanemmirt, ar tavidyut i d-iteddun.